Kei te kaha whakahē tonu ngā uri o Te Kohu i te mahi a te Tari Papa Atawhai e totohe tonu nei kia ruirui i a rātou te tāoke ki runga i ngā whenua ngahere o Te Urewera. Kua toru wiki i a ia nei e tūtēhutia ana e ēnei o ngā uri o Te Kohu te kaupapa rui paihana a te Tari Papa Atawhai ki ngā whenua ngahere o tēnei rohe. Te wero anō hoki ki ngā mana o aua mahi. Kei te kī atu ahau ki nā waua tāngata, tēnā hiria mai tō, tō kāroti, o tō pallet, rau atu ki roto te kapu, tēnā, tēnā inumia. Kia kite tātou e hia te nā effects. Don't really like what's going on with our whenua back here. Um, there's just too much poison being laid around the area without our consent. And they poisoning our kai, our water. And we gotta go to town to live and probably steal off the Pākehā's land. Te umere nui anō, nā te mea kei runga te nuinga o te hunga nei i te penihana kore mahi, he aha ai kē e kore nei e whakatūhia he mahi patu paihamu ki konei. There's mahi here for us, but we have to go to Rotorua to get the mahi, because the mahi's going out of the area. Kei te kōrero tā, tāua, kei te rona mai nā, nā tāna, tā, nā ētahi o aku hoa, te pūrerehua i runa nei. Kei te mea, kei te, he, he bait, he pre-feed. Ko te karanga anō i te rā nei ki ērā atu e tautoko mai ana i tēnei kaupapa, arā, kia rautaki mai, kia hono mai hoki, i runga i te motuhaketana ki te ārai atu i tēnei paihana te 1080. Āe, kei te mōhio mātou kei reira nā tāna kei te, kei te, kei te tū mō tēnei kaupapa, te, te, te haukati, te, te 10, 80 i, i roto i a Aotearoa whānui, mai konei ki, ki Te Waipounamu. Ā ngā rā nei ka whakatakotohia ai he hāmene hei aukati i aua mahi. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere. Tokotoru ngā tāngata kua mauheretia, ā, 100,000 tāra kua kitea. I te ata nei, e rima ngā whare i urutomokia e ngā pirihimana i Tāmaki Makaurau mō te kimi tarutaru te take. E rua o aua whare kei te takiwā o Glenfield, mai anō i te marama o Haratua kua rangahaua e ngā pirihimana tēnei take, 11 hoki ngā waka kei roto i ō rātou ringaringa.